ndiqonda mandininxibele amazaza, mandinxibele izibuko, mandinxibele izibuko sana, mandizitijise ngefilter yezibuko ukuze ndinijongele ngapha kweglass. Guys, mamelani man, asonqeni mos thina ne, ndiyazi uba asonqeni. Siyonqena? Andiqondi uba siyonqena. Kubani okwezi ziphathamandla ezinosenzela le nto sifuna yenzeka? Sivile mos, good news for us. Good news for us. Sivile mos i-contract kanjengele wethu Mkhwanazi wethu has been renewed. Bese sivile mos leyo ne. Okay, mamelani ke ngoku nako kwenzeka kwalapha phakathi evekini mos besivile uba commission, National Commission, Fani Masemola uchajiwe. Sivile mos loo nto uzawuvela enkantolo, I think 21 zale ka-April. I'm not certain about date, but sivile mos kodwa leyo ne. Kaloku xa ichajiwe, highly chances zoba uzawususpendwa. Funeke ethe gubu uqala. Ewe, funeke athi gubu uqala. Ngala mzuzu kusebhizi nophando, yena makabe secaleni. Uyaqonda? Mamelani ke ngoku, masihleleni thina silikhaya, sihlale silikhaya ke ngoku. Yazi ndo silakhaya lethu kanjengele Mkhwanazi apha ekhaya. Masihlaleni ke ngoku, siyacebisana ke ukuba sibona njani unjengele wethu akanoba yi-acting National Commissioner. General Mkhwanazi wethu akanoba khabe ebamba abe yi-acting National Commissioner bethu nani. Hayi, into nje endiyicingayo uba ingathi ingasebenzela. And ke ngoku ukuba utata wabo, andifuna ukuthi wethu, utata lo uRamram, ukuba uyayithanda i-country, if ufuna kulunge apha e-country, makasenzele loo nceba. Umhlawumbi will be lenient. Sizawuthamba kulamba wasephalaphala uba unosenzela nje lo nceba, asenzele abeke unjingele wethu Mkhwanazi as a National Commissioner. Asiyicingi loo nto? Ayinokwenzeka bethu na? Guys, let's rally behind Mkhwanazi a-act. Asifuni nje omnye umntu ozophazamisana nathi. Asifuni umuntu ozophazamisana nemadlanga ngoku, because mhlambi kangoku you'll never know. Hey sana i-politicians zinzulu. You'll never know ube ozawu-acta ngoku uzawufaka inyoka ubajonga yithi. Hey, sithe ngoku pop. Ngoku sithe sila. General Mkhwanazi for acting National Commissioner. Silapho ke ngoku. Let's rally behind. Sikolo phulo ke ngoku nithini guys? Ndiyanazi ke mina ndinithembile.